дуьз юлдаш, Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин агъур дагълариз юлдаш, игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине, игит бубайри кутунвай бине. Сажидин Саидгьасанов. Дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. И дуьнья халкь хьайидалай гуьгъуьниз, чиляйриз кьи къазанмишай эгъуьниз, гьар са кӀвалах гъун паталди гуьнгуьниз, юкъандавай камаллу жен гьар са кас. Дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Бубайрилай бубайралди атанвай, дустар шаддиз, душмандин рикӀ атӀанвай, намус, гъейрат паталди кьатӀанвай, сабурлу жез, абурлу жез гьар са кас. Дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Шарвилидин тур гъилевай чӀал хвейи, Лезгистандин тарих къадим кӀвал хвейи, агъзур йисара лезгияр яз эл хвейи, къагьриман жез, дурумлу жен гьар са кас. Дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Майрудин Бабаханов. Хайи чӀал. Ашкара туш гьи ватӀа ви бинеяр, гьи чӀавуз вун акъатнатӀа майдандиз. Дидедин чӀал, дерин я ви дегьнеяр, вун себеб яз элкъвена зун инсандиз. На мез гана зун сифте яз рахана, мумкин хьана гьиссерин гьуьл ачухдай, дустариз заз кьезил гафар жагъана, душманризни заланбур ви сандухдай. Шумуд халкьдин шумуд чӀалаз кӀан хьанай, ви чка кьаз акъвазиз ви еринда, амма вакай тем такакьдай къван хьанай, ацукьнавай лезгивилин деринда. Вакай яракь хьанай къишкъиш Саидаз, хаин хандин хура хел хьиз акӀурдай. Эминазни шиир хьанай кӀанидаз, рикӀин гьиссер чӀачӀа хьиз ракъурдай. Сулейманаз на илгьамни зур гана, миллионар гьейранарнай къучагъди, Кремлдал пайдагъди хьиз нур гана, агъзур пини алайдин валчагъди. Бязибуруз гъайибатар чин тийиз, адан мискӀиндал кьванни лугьузва, амма вуна акъудаймарал кьин тийиз, жуван ятар гележегдик тухузва. Вав жеда зун хуьз ийиз барбатӀни, муьтӀуьгъ чан я гьамиша ви эмирдиз. Валай багьа авач мад захъ са затӀни, вун себеб яз элкъвена зун шаирдиз.